Ta parole est une lampe à mes pieds, est une lumière sur mon. Lediab, li, li pou fer enn sel kiksoz. Li pou met so prinsip et enn teneb a nou lipie e enn nwarte lor nou santie. Eski zot pe konpran mwa isi se matin? Kan to konekte avek laparol de Die, to viv parey kouma mo pe viv koumsa. Kan to pe marse dan lavi, laparol de Die, li pe ekler la kot mo ale. Eski ena kikenn pe konpran mwa isi? Kan to enn kretien ki pa viv dan laparol de Die, to konn legliz zis kouma enn sours de benediksion ou enn sours de gin personel, to pou mars dan teneb, twa. Me kan to ena enn leker pou dezir laparol de Die, to kone ki pou arive? La kot to ale, dan to santie, dan to lakaz, dan to travay, ek to bann zanfan, dan to biznes, partou kot la to ena laparol de Die avek twa, ki pou ena? Lalimier. Ah, donn enn bon amen isi. Eski ou pe konpran seki mo pe koze isi se matin? Kan to pena laparol, to pou fer tou, lediab pou met teneb li. Ena kretien, enn verse biblik pa konn par ker. Zot konn zis dir, "Le sang de Jésus, le sang de Jésus." Kouma zot tou problem, bate le sang de Jésus, sinp tou. Lavi, se enn santie sa, pou zot. Donn mwa enn amen ek zot. Lavi, se enn santie sa. Me ekout mwa bien, pa boukou dimoun ki lalimier de laparol de Die pe ekler zot. Boukou dimoun, frer, pe mars dan teneb, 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 teneb. Alaplas ki bizin ena laparol de Die, parski nou enn kretien, dir to vwazin, nou enn kretien, nou. Laparol de Die form parti de nou lavi, sa. Eski zot pe konpran mwa ki mo pe dir se matin? Kan to ena laparol ek twa, kot to ete, zot pe trouve la, partou nou la, zis kot la, laparol de Die ete, ena enn lalimier. Me la kot pena laparol de Die, le teneb. Ena dimoun dir, non, Die partou dan lemond antie, Lil Moris avek enn gran revey. Mo pa trouv sa, mwa. Partou teneb la. Selman selwi ki ena laparol de Die ki pe eklere. Donn mwa enn amen isi. Selman selwi ki fer konfians so parol la, ki to santie pou et eklere la. Me si to pa konpran, si to pa dezir, to pa swaf, to pa fin laparol de Die, mo frer, mo ser, mo le dir to enn zafer se matin, mem si to sorti lakaz dekouraze, si to pa fin laparol de Die, to pou retourn lakaz dekouraze se matin. Diferans ki bizin ena ant nou ek bann kretien ek bann dimoun inkonverti, se kwa? Se sinpleman laverite de laparol de Die. Si napena sa dan nou, fini. To pou mars dan teneb. Li sagrinan pou trouve zordi Labib deza ase disponib. Vre manti? Hein? Laparol de Die ase disponib. Nou ena Labib lor telefonn, nou ena Labib kot sa ankor? An papie, nou ena Labib partou, me nou trouv nou anfan de Die ankor pe perir. Nou ankor trouv nou anfan de Die ankor pe mars dan teneb. Pou ki rezon, paster? Nou pa kontan laparol. Nou nepli ena enn dezir pou kontan laparol de Zezi. Ekout mwa. Mo toultan dir li e mo pou toultan dir li, hein. Kan to'nn vinn an Zezi, to bizin kontan osi so parol. Donn mwa enn amen isi. Kan to'nn vinn an Zezi, dezir pou viv selon so parol, kretien. Dezir pou aswafe, pou gagn konesans ki laparol de Die dir. Si to pa dezir sa, to pou mars dan teneb malgre to dan legliz. To pou mars dan teneb malgre to dan legliz, hein, to pou dan teneb. Paster, kouma ou kapav explik sa ou? A, legliz pa sanz personn sa. Viv selon laparol ki sanz dimoun. Donn mwa enn amen isi. Kan to'nn pran laparol de Die, to'nn met sa dan to leker e to'nn koumans viv par sa, enn dezir. E ena enn dezir parey kan to pe fin fizikman, to lestoma pe kriye, to ena enn dezir pou gagn laparol de Die. Se la ki to pou trouv kiksoz sanze. Eski ou pe konpran seki mo pe dir ou, hein? Nou, Lil Moris, nou pli ena kontan laparol, vreman, hein? Nou invit tou madam de Die ki sort deor ki pou fer prodiz, sign, mirak. Me madam de Die ki ena laparol de Die, vremem, nou pa pou invite. Alor, li inportan ki nou konpran sa se matin. Nou kas sa sistem la. Alor, premie kiksoz ki laparol de Die fer, nou pou konpran sa zordi, afin ki nou kapav al enn tigit plis delavan. Efezien, le sapit 5, le verse 25. Li dir, "Maris, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église." Zot tou trouv sa isi? Apre ki li dir, nou lir ansam rapidman. "Et s'est livré lui-même pour elle, afin de la", par ki? Eski ou trouv sa isi? Kan lapot Pol pe koz sa isi, li pe donn referans a legliz. Amen. Mwa osi, mo kontan servi sa verse la pou maryaz ou pou ankouraz bann koup. Me ena enn kiksoz ki'nn atir mo latansion dan sa verse la. "Afin de la sanctifier par la parole." Apre ki li dir, "Après l'avoir purifiée par le baptême d'eau." Paster, ki li pe koze isi? Mo pa pe konpran sa la. Hein? Laparol de Die bizin sanktifie twa, bizin pirifie twa. Se pou sela ki nou pran batem. Legliz pa pran batem, li. Non? Se nou ki pran batem. Vre lepouz, se nou, se pa batiman. Eski ena kikenn pe konpran seki mo pe koze se matin? Alor, li telman inportan, legliz, ki to met sa dan to latet. Laparol de Die pa kapav anplifie to lavi selman. Laparol de Die bizin osi lav twa. Ah. Ena kikenn pe konpran mwa isi? Laparol Bondie pa kapav zis vini. Vous allez, ekout mwa bien, mo, zafer, mo telman kontan le liv de Psaumes, Ecclésiaste, mem si to pas par dife, to pa pou brile, mo telman kontan sa. Me si dan to mantalite, to pena enn mantal ki laparol de Die inn ler pou lav twa, pirifie twa, sanktifie twa, frer, zame to pou al lwin dan lavi. Se pou sela ou trouve dan lakretiente zordi, nou napa kontan bann paster ki koz sa bann kalite mesaz la. Nou napa kontan sa. Nou napa kontan sa. Laparol de Die bizin sanktifie twa, pirifie twa. Eski zot konpran mo premie pwin isi? Ki zafer laparol de Die fer? Li sanktifie e li pirifie. Sanktifie, savedir sorti inpir, vinn pir. Pirifie, se kwa? Sorti sanktifie e li vinn pir. Non, paster David, ou kone, personn pa parfe lor later. Frer, ou pa anvi res parfe, get ou zafer ou. Manti? Paster, nou tou, personn, nul n'est parfait sur terre. Wi, ekout mwa bien. Montre mwa sa verse la. Kote ekrir sa? Non, paster, lerwa David ti komet adilter. Lerla to trouv bann om de Die pas zot letan koz lerwa David so pese? Non, nou bizin vinn bann perfeksionis. Donn mwa enn bon amen isi. Nou bizin vinn bann kikenn ki rod dezir mars dan laperfeksion. Se sa ki nou pe bizin ena. Laparol de Die pa zis vini anplifie to pese, anplifie to move karakter, anplifie to move santiman, anplifie to lorgey, anplifie to pese. Non, li pa vinn fer zis sa, li. Li pa vinn fer zis sa. Mo toultan dir, bann kikenn ki pe pres sa dan sa pei la, ekout mwa bien, zot pe kouyon nou lespri. Zot pe kouyon nou akoz sa ou pa pe grandi spiritielman. Si laparol de Die pa vini, pa expoz to lavi, montre twa ki to enn kikenn, ki to enn dimoun ki pe bizin et sanktifie, pirifie, lave. Mo frer, mo ser, to lwin pou gagn paradi, twa. Manti seki mo pe koze isi? To lwin pou gagn leparadi, to lwin, telman lwin. To lwin. To pe rod zis enn ti zafer lor later koumsa. To pa pe rann twa kont ki to enn kikenn ki ne dan laviktwar, twa. E to ena laviktwar lor sa lavi inpir la. Me leproblem, to ankor atas twa ek bann kiksoz inpir. Eski ena kikenn pe konpran mwa isi la? Zot konpran sa, laparol de Die bizin lav twa. Bizin pirifie twa, sanktifie twa. Kisannla kontan manz enn fri ki malprop isi? Nou fer nou krwar sanse ki Die pou aksepte nou. Segner, to aksepte nou kouma nou ete. Ekout mwa, mwa, mo dir sa mwa. Si dan leparadi ena de peser kouma nou, nou dir nou inparfe, hein, mo arete fer paster, mo abandonn avek Kris, mo retourn dan lavi ki sa ex David la ti ete. Reflesi ansam ek mwa zordi, hein. Si dan leparadi, zot panse ki Bondie, to fini fer tou to 400 kou lor later, Bondie pardonn twa, apre pran twa, e nou ale, nou ale korek, pa gagn traka twa. Frer, apartir zordi, nou aret tou. Ena, non, nou fini et sove. Ena doktrin dan Moris dir, nou fini et sove, Paster David. Pe inport si nou pese, nou fini et sove, nou. Nou pou trouv sa apre. L'eau de la parole de Dieu. Laparol de Die pa zis amour, laparol de Die se delo ki sanktifie, ki pirifie to lespri. Kan delo vini, ou remarke, hein? Kan ou servi delo, ou swaf. Pa zis kan ou swaf, frer Benjamin. Kan ena enn malprop. Kan ena malpropte. Se la ki delo rantre, li rant dan tou kwin. Hein, toultan mo dir sa. Avan mo ti fer travay waterproofing, mo dir delo, li extra mal elve. Kan mo travay kot bann dimoun fer waterproofing, frer, kot to'nn bliye, trou to'nn bliye bouse la, frer Benjamin, la mem li pou rantre li. Dir to vwazin koumsa, les de l'eau de la parole de Dieu sanctifier toi tous les jours.